ramé han santri, na ayah ngon umi nyang tuha-tuha, na pak keuchik ngon imum wali, keunoe hai akhi jak antat linto muda. Jadi watèe troh keunoe nyoe ka laén that hi, pakon neuheunti kamoe sinoe di luwa. Maka laén teuh nyoe cukôp tatueng di bawah terik matahari. Bèk sampai abang nanda nyang hai akhi meuubah warna. Nah. Banda Aceh gata amé Maroko. Cukôp that beuhe nibak nasi mapa. Ya. Nyang meuntani masilah meukai maju silah mamé dalam tiga. Ya. Ya. Jadi oleh sebab nyan, hai tuan bitan, nyan ci jelaskan dua krek haba. Assalamualaikum warahmatullah. Jaroe dua ba ateueh jeumala. Jaroe lôn siplôh di ateueh ulèe, meu'ah lôn lakèe bak kawöm dumna. Jaroe lôn siplôh di ateueh ubôn. Assalamualaikum. Lôn teugor sapa. Dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala yang telah melimpahkan harta dan martabatnya sehingga kita diberikan kesehatan dan kesempatan untuk berkumpul dalam acara Paréh Linto Barô pada hari ini. Selamat datang kami ucapkan kepada Linto Barô beserta rombongan yang sudah tiba di kediaman kita di sini pada hari ini dalam acara Paréh Linto Barô. Assalamualaikum syedara bisan serta sajan wali nyang teuga, tuha adat kadeungon huköm, ketua gampông Muslim Sejahtera, pimpinan pemuda Titiang Nanggroe, huköm bumoe sagai bèk lupa, pimpinan koma peutimang lakoe adat lam nanggroe buleuen tajaga. Baiklah, Bapak dan Ibu dan juga hadirin semuanya, sebelum kita menyaksikan untuk prosesi penukaran bahtera Nuh, kita akan menyaksikan yaitu persembahan seumapa yang akan dipersembahkan oleh Gelanggang Ar. Saya mempersilahkan dari Gelanggang Ar untuk mempersembahkan seumapa dalam penyambutan kedatangan Linto Barô beserta rombongan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allah tapuji nyang ka geubri nikmat lam donya. Kamoe dari gampông Puntut Ilée daerah Lôn hingga geumeutrôn keunoe bak gata. Kamoe jak ramé han santri, na ayah ngon umi nyang tuha-tuha, na pak keuchik ngon imum wali, keunoe hai akhi jak antat linto muda. Jadi watèe troh keunoe nyoe ka laén that hi, pakon neuheunti kamoe sinoe di luwa. Maka laén teuh nyoe cukôp tatueng di bawah terik matahari. Bèk sampai abang nanda nyang hai akhi meuubah warna. Nah, jadi memang watèe lôn kalon cut adék memang cukôp that cantik. Lagèe Zaskia Gotik akhi Jakarta. Cuma di kamoe hana kalah saing wai cut bang. Ya. Nyan lagèe Aamir Khan di India. Cuma watèe takalon cukôp that teudah ka beureuséh Ariel Noah di Jakarta. Jadi oleh sebab nyan hai rakan sahabat bèk lé lôn meuwadah lôn peupanyang lika. Ya. Oh, nyoe dilèe haba bak kamoe hai rakan, jinoe meupulang haba bak gata. Waalaikumsalam warahmatullah. Jaroe 12 ateueh jumala. Oh, teudeungoe su kon yo neuh umi ngon ayah. Oh, taeu sang suara jih payah teuleupah. Udi ngon muda. Ya. Tetapi uroe nyoe droeneuh nyang beuet langkah, siat meusanggah sinan di luwa. Betul. Kamoe di gampông Rima Keuneureuem pih na adat mupapa. Betul. Pak keuchik nyang meutuwah kamoe meutuha beuet seureuta. Ya. Sekretaris gampông pih ka deuh geupeugah, meunan cit umi ngon ayah tuha beuet bansigom sigala-gala. Uroe nyoe droeneuh ka troh nyang cukôp meutuwah, kamoe meutanyong iqra bismillah kon jeuet dua krak haba. Jeuet tanyong. Droeneuh nyang ka troh keunoe hai sahabat. Ya. Janji that teupat jeuet neudeuka. Ya. Bak lôn kalon watée nyoe na bacut teulat, peuna hambat bak jalan raya. Oh. Meunyoe na rihôi na rintangan, neujaweueb beurijang hana panyang haba. Meunyoe neupeugah sukon sinan di luwa hai rakan, soe yue jak teulat inong ngon agam keunoe teuka. Oh. Meunyoe ka lheueh neujaweueb banmandum nyan, pintoe nyang kamoe labang jinoe muka. Hai Teungku, di aneuk tupée mayang di leumpai. Di ateueh kawat bintong that teuga. Betul. Memang di kamoe dari lôn nyoe troh teulat, tapi rakan sahabat nyoe buet kon meusaja-saja. Dari tideh phon meunoe di lôn di kamoe na bak peusiap-siap. Ya. Rakan ngon sahabat famili seulingka. Betul. Cuma watée ék muda bacut kamoe na meuhambat, betul, sedangkan di Bang Ahmad tinggai lam desa. Ya. Jadi watée troh meunoe ka kalian eu cuba. Ya. Cinta meusiapan inan di likot gedong nyang sangat mulia. Ya. Cuma watée troh syedara pat lambat lam perjalanan, maka sebabnya kamoe berteduh di bawah peue bak ka tuwoe lôn nama wahai syedara. Ya. Ya, maka sebabnya kamoe troh teulat, ya, na hai sahabat nyang kon buet saja-saja. Nyoe peue lam neudang nyoe buet jinoe di Aceh, janji poh 9. Tapi trok langkah dari jam poh 2. Ya. Ha. Jadi oleh sebabnya rakan sahabat, lakée meuah teulat meudeuka. Peue jeuet laju meutamong keu dalam bèk lé jinoe hai cupang geuneung jinoe di luwa. Bukon lé sayang lôn kalon kicém keuseuheh teukhém ateueh bak pangka. Nyang ka neujaweueb alasan göt that bak adék nyang putéh licén. Ya. Aléh nyoe lagée neugeureuléng ngon iku mata, tapi uroe nyoe linto nyang gagah nyang cukôp tampan, nyang kamoe pandang neupeugah lagée Shah Rukh Khan dari nanggroe India. Di kamoe di dalam pih na putroe phang, óh watée neupandang ceudah jeulita. Meunyoe brat neukalon, meunyoe brat neungieng, cit mirip Ayu Ting Ting artis Jakarta. Teutapi kon nyan nyang peureulée kamoe peugah adalah keu teungku nyang meutuwah keu linto muda. Étna geujak beuet gobnyan bak dayah, étna geujak kuliah geucok S2. Étna peundidikan pat geukeureuja nyan sinyak nyang ganteng tampan. Peue gobnyan sebagai pendampingan di sebuah desa. Karena kamoe nyang na di dalam beuneuteupeu nyan, sinyak nyoe keureuja bak Kesbangpol hai rakan gaji beuploh-ploh juta. Nyoe hana jeuet mayang-mayang nyoe linto nyang woe keunoe bak ayah tuan. Karena Pak Haji lôn tuan gobnyan sibagoe keupala. Keupala Kesbangpol di Aceh Darussalam nyang gitée hai rakan troh u Jawakarta. Meunyoe woe linto keunoe bak ayah tuan, meunyoe hana agama lam adat, nyan teumalam bèk mayang-mayang bak dayah. Karena peureulée beujeuet rukon manang ngon sifeuet 20 beuna ka thon poh linto muda. Meunyoe hana geukheun 20 jam, teumalam bèk beutôi. Karena peureulée keuneuk agama dalam badan, ngon cegah mungkar lam rumoh tangga. Meunyoe ka jeuet neujaweueb bandum nyan, silakan tamong inong ngon agam keudeh dalam rumoh tangga. Beutôi. Hai Teungku, nyan salam manis ayeue tebu. Ha. Nyoe salam rindu kon ayeue mata. Nyoe bèk lé neuragu. Nyoe soal Teungku cit memang luar biasa. Deungon nyan jameun, watée SD sika geuduek lam dayah, wahai syedara. Inan geununtut teuntang ileumèe agama, doa bak Po Rabbi. Sampoe ka geuék SMA, teutap geuilah dayah. Soal agama jinoe ka na lam hati. Cuma nyang jinoe lam jinoe ka rumoh tangga. Masalah keunan doa-doa nyang siap buat akhi. Ya. Nyang ka neutanyong lam doa ploh idang lam ploh hai cupang begitu baca. Ya. Nyang bèk lé neuragu, bèk lé neubimbang memang di linto nyang tampan nyan. Cit taat bagian agama. Betul. Karena di nanggroe Aceh beureh syariat Islam harus jubah huköm agama, beujeuet sifeuet 20. Beuna lam tuboh lé linto muda. Ya. Kadang han patéh rakan sahabat pun baca bismillah tiga linto muda. Oh, ma bak lôn deungoe memang kurang patéh. Nyang keu itu. Ha, jadi, bèk lé bimbang kan? Ya, tapi dari itu yang tawaran luar biasa. Itu saja dalam beliau dalam. Tapi lôn kalon Gunong Seulawah mayang bukon lé meuuki-uki lam awan mega. Nyang ka neujaweueb cukôp maséh seunang that até kamoe mudi ngon muda. Cuman bacut teuk kamoe nyan soal hidang nyang jaji watée ba boha. Neupeugah uroe jéh neuba idang keunoe hai rakan, Na tujoh sikawan 70 banja. Lôn kalon ureueng nyoe bèk pui hana ban, kadang na soe dalam peubacut dana. Karena bèk tapé ba keunoe hanya boh meuria ngon boh pisang. Han pada ngon mak tuan di malam buka lam kama. Karena woe aneuk woe bak uci harus na jih bacut, hanjeuet ka dikeue saja. Beuna peue jih woe keunoe bak rumoh ayah tuan, supaya mangat seunang hati lam dada. Jih neupeugah bacut keu soe idang, bèk that manyang kana uroe ka jeulaih. Beutôi, hai Teungku. Hai Teungku. Nyan meuhai-meuhai tibak bak kuyun. Tapi beda nyoe deungon bak baka. Oh, ya. Nah, nyan bèk neutanyong lé masalah peurangkat mandum. Oh. Ka geuseumeun hai aduen na, memang leungkap sabe na. Di kamoe meuwoe keunoe bak mak tuan, ha, mungken ka soe nyang bacut hana. Ya. Bèk na peugah, sekedar boh meuria deungon boh pisang. Tapi atoe di dalam beukah-beukah juta. Karena di Teungku Linto cek keureuja bak Pro Abes. Cukup tak beres, wahai saudara. Cuma meunyoe ka soe nyang hana peuragu, hana peubimbang. Sibelanjaan di Amerika. Meunyoe minyeuk wangi kamoe beulanja sideh di Jepang, karena Jepang hana di Banda. Walaupun meuhai dalam perjalanan, tapi ka soe nyang tetap meupeuna. Ya, karena peue laén meunyoe tapeugah kamoe meunyoe khas Aceh di daerah lôn, wahai Teungku lôn leungkap seudia. Ya. Nah, lagèe-lagèe ata jameun na karah, na samalang, na apang seudia. Nah, jadi meunyoe masalah laén nyan hana peucukéh, si memang bereh, wahai syedara. Oleh sebab nyan, peue keuh jeuet tamong dalam, nyoe hanjeuet ka keuh lagèe haba lôn peugah nyan jiôh-jiôh neujak keudéh undangan. Tetapi guna sigah sinan di lam nyoe. Nyoe trép kamoe neupeudong sinyoe hai Cumbang nyang inong agam meugabrah nyawoe. Iya, kalau anda hendak ke dalam singa sebentar di Alam Jaya. Betul. Yang sudah dijawab semua benar alasan. Alhamdulillah. Selamat datang inong ngon agam tamong lam kama. Oi, selamat datang hai Teungku Buhati. Jinoe bèk lé deng meudawa. Tapulang laju bak MC nyang ganteng Buhati nyang pakai kacamata. Ya, terima kasih diucapkan kepada belakang A yang sudah mempersembahkan sumapa dalam sesi penyambutan kedatangan.